A gyda'r hwyr, bwyta, cyd-eistedd a gweledda, ond cyn llenwi'r bola darbara, y Duw byw sy'n lawr ar ei ddeilyn. Hwn, mab y brenin, yn golchi 10 ewin y dwsin. Mab Duw, yn golchi traed blinedig trwm, y 12 chwyslyd, llychlyd, llwm, gwaredwr. A'i gefn yn grwm, yn wargrwm. Hwn, heno, yw'r athro isel, wrth ei waith. Y brenin llwm, a'i ddwylo'n llaith. A gweini ar y gwan yw'r gwaith. Unwaith, ganwaith, heb gwyno.